Indak. Lewat itu lah. Bukannya itu kan? Dia jelek. Iya, kata polisi tu jelek nah. Au. Itu banyak lebih sini. Jom lah. Banyak video biasonyo. Iyo, mah. Sadolan bento dari muko. Sampiang di muka, eh. Tak tahu dah. Bes. Lima suan. Santuy lah dia.